Stan enye into efuna abantu bayazi ndixelelele yokuthenga indlu esilungwini. Ayinamsebenzi noba uye wawina iloto ye-1,000,000 wayithenga cash, uzawubhatalela i-address for the rest of your life, for generations to come. Le nto nithengwe emhlabeni ophaya esilungwini iyabhatalelwa laa nto. Kukhona abantwana abaswelekelwa ngumzali wabo eyithengile iflat e-townhouse, so bashiyeka ke bona beyazi uba ke my mom bought the house and it was paid up. Abayicinga indaba rates and taxes, utilities and what. Abazibhatala babe bephangela bobabini, so imali ibiye grocery ka. Ya-auction waloo ndlu leyo kuthiwa bayakolota. Bamangala uba kanjani, zange bayazi. Abantwana baboxelelwa ngakumbi xa benezindlu zabazali ezisezidolophini. Uba iyabhatalwa le nto ikwi-estate, kubhatalwa la-security esegeyithini, kubhatalwa i-garden services le yoba kuhlale kuklini olu hlobo apho, kubhatalwa yonke into eyenza kube safe kule ndawo endihleli kuyo. Yixeleleni abantwana loo nto bazoyazi into yoba yimali ukuhlala kwezaa ndawo, so that uba umntu akayifuni yena for themselves loo nto, athenge an alternative land, a village land, azawokha kuyo, so that should things go wrong in the cities, ake ayophozisa emakhaya. Emakhaya uba wokhile awukoloti umhlaba ugqibile.